Ini tutorial cara burung SRDC agar bisa makan pur ya teman-teman. Kita sediakan pur leopard sama ular Hongkong. Kita taruh di cepuk, lalu kita potong-potong ularnya. Diusahakan motong yang kecil-kecil ya. Nah, kalau udah jadi seperti ini, ini kan purnya pada nempel tuh. Oke. Dalam jangka 2 atau 3 hari burung pasti langsung doyan makan pur. Kita langsung kasihkan ke burung SRDC nya teman-teman. Ini burung masih bahan ya, belum makan pur, baru beli kemarin. Cukup sekian dan terima kasih. Salam kicau.